Ещанэрей хьэдисри къэзыӏуэтэжыр Аишэ, رضي الله عنها. Лӏо жиӏэр, Бегъымбарым عليه الصلاة والسلام жиӏащ, لا هجرة بعد الفتح. Фэтхь нэужьым хиджрэ щыӏэжынукъым. Атӏэ щыӏэнур джихадрэ нетрэщ. وإذا استنفرتم فانفروا. Фыдэкӏ жаӏэми, фыдэкӏ. Мырикӏи متفق عليه. Къаӏуэтэжа Аль-Бухарирэ Муслимрэ. Лӏо къикӏрэ абы? Фэтхь нэужьым хиджрэ щыӏэнукъым. Фэтхьым сыт къикӏыр? Къызэӏуаха иужькӏэ. Къызэӏуаха иужькӏэ хиджрэ щыӏэжынукъым. Хиджрэ щыӏэжынукъым. Жыхуиӏэм къригъэкӏыр Мэккэ укъикӏыу нэгъуэщӏыпӏэ укӏуэну ауэдэ щыӏэжынукъым жиӏэура. Абы щытмэ Мэккэ دار الإسلام хъуа. Икӏи ауэдэ щытыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, къемэт махуэр къэсыхукӏэ. Аращи, Мэккэ укъыдэкӏыу нэгъуэщӏыпӏэ ущӏэкӏуэн щхьэусыгъуэ щыӏэнукъым. Тэмэм? Атӏэ Мэккэ удэсмэ сыт щыӏэ? Джихадрэ нетрэ. Сыт хуэдэ нет? Джихадым ехьэлӏа нет. А? Цӏыхум джихад имыщӏми, и гум щӏащ ар жиӏэу, абы щӏэхъуэпсыну и къалэн зэра, ауэдэ щӏэмыхъуэпсу щытмэ, ауэдэ гуэр игу къэмыкӏыу щытмэ, нифакъым щыщ гуэр хэлъу лӏэжынущ, жери жеӏэ. Адэкӏэ сыт жиӏэр? Фыдэкӏ жаӏэмэ, фыдэкӏ, ани имамым, нэхъыжьым, нэхъыщхьэм фынакӏуэ, фыдэкӏын хуейщ жиӏэу щытмэ, ауэдэ ӏуэху теухуауэ фыдэкӏын хуейщ, жери. Ара хьэдисым и купщӏэ сытми икӏи. Ауэ ар а зымыщӏэм, ахэр зэхэзымыхам игъэщӏэгъуэну, дауэ, хиджрэ щымыӏэжу ар. Ауэ хиджрэ щыӏэ. А укъыздикӏыпэм, укъыздикӏыпэм укъикӏыу щытмэ. Хиджрэм ехьэлӏауэ сыт жиӏэр бегъымбарым, عليه الصلاة والسلام. Тэубэр къэувыӏэхукӏэ хиджрэри къэувыӏэнукъым. Тэубэри къэувыӏэнукъым. Дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыкъуэкӏыжыхукӏэ жиӏэри. Ара? Къухьэпӏэмкӏэ къыкъуэкӏыжыхукӏэ. Ар дапщэщ къыщыхъуну? Дэ. Ауэ ар цӏыху, цӏыхубэ псом дунейм тету хъуам теухуауэ жиӏэура? Ауэ цӏыху къэскӏэ дапщэщ и къемэт махуэр? А? Дэ и лӏэныгъэ къэсам и къемэт махуэ къэсауэра? А? Аращи, а хьэдис къемэт махуэр къэсауэ зэхэфхэ, языхэзым хъурмэ жыг цӏыкӏу ӏэщӏэлъмэ, ар хъурмэ ирехъу нэгъуэщӏ гуэр, яни хисэну иджырикӏи абы иужь иту къемэт махуэр къэсауэ зэхихмэ, абы щхьэ къимыгъанэу хрыресэ, жери жиӏауэ щыӏэ бегъымбарым عليه الصلاة والسلام. Яни псапэ хуэхъуну жиӏэура, абы зыми зыри и фейдэ къыхэмыкӏыжынуми, зыми ар имышхыжыну щытми, итӏани псапэ пхуэхъуну а лэжьыгъэ зэрыблэжьам щхьэкӏэ. Мис а хьэдисыр къемэт махуэм дэ къэсыным дыхиубыдэни, дыхимыубыдэни жыпӏэу уегупсыс хъуну. Зэрегупсысми дапхуэдэу? А? А? Нтӏэ уэ уи лӏэныгъэр, уи ажалыр къэсамэ, къемэт махуэ къэсауэра? Щыаракӏэ псапэ пхуэлэжьу блэжьынура? Уеблэмэ, а иужьрей дакъикъэ дыдэм деи зыгуэр пхуэлэжьынумэ. Абы и щапхъэу уигу къэкӏыжыр а щӏэныгъэлӏхэм я хъыбархэм лӏэуэ телъу, я псэм иджы телъу, щӏэныгъэм тепсэлъыхьу яхэта абыхэм цӏыху. Ани сэ сэ зыри мыбы къыхэзмыхыжынуми, сэ сэ сримылэжьэжынуми, зыгуэрым сэбэп хуэхъунщ жаӏэу. Ар Абу Юсуф رحمه الله и хъыбархэм къыхощыж. Абдей лӏэуэ здытелъым упщӏэ гуэр фикъхым теухуауэ яхузэпкърихыжри итӏанэ дунейм ехыжауэ. Сытымикӏи хиджрэуэ бегъымбарым عليه الصلاة والسلام дей щыӏэжынукъым жыхуиӏэр Мэккэ укъыдэкӏыу нэгъуэщӏыпӏэ укӏуэнра. Фэтхьыр Мэккэ къызэрызэӏуахыжара. Мыбы уигу къэкӏыжа зэи бжесӏэжауэ щыта Фэтхьул-Бари жери тхылъ гуэр щыӏэ. Зэхэфха? Аль-Бухари зэпкърихыжу Ибн Хьэджэр رحمه الله тхылъышхуэ итха. Том пщӏыкӏущ, пщӏыкӏутхухэм нэс. Мис абы зэреджэр Фэтхьул-Бари. Кӏэщӏу Аль-Фэтхь жаӏэ. А? Аль-Фэтхь жаӏэу зэхэпхауэ щытмэ, тхылъхэм щыщу кърагъэкӏыр а Фэтхьул-Барира. Сытымикӏи Аш-Шэукани жери щыӏа нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ, ар иужькӏэщ псэуа. Абы еупщӏа зыгуэр. Уэ хьэ Аль-Бухари, Бухари тхылъхэр зэпкърымыхыжрэ, жари. Яни куэд итхат, абы тхылъ куэд итхати, мыбы щхьэ зумыпщытрэ, мыбы щхьэ зэпкърымыхрэ, уэ пхузэфӏэкӏынущ ар щыжаӏэм. Ла хиджрэтэ ба'дэ аль-фэтхь, жиӏа. Фэтхь нэужьым хиджрэ щыӏэжкъым, жиӏа. Лӏо абы къригъэкӏа? Ибн Хьэджэр итхам иужькӏэ щӏэптхыжын. Ибн Хьэджэр и фэтхьым иужькӏэ абы ущыхэӏэбэн щыӏэжкъым, жиӏа. А? Тэмэм. Сытым икӏи Мэккэ укъикӏыу нэгъуэщӏыпӏэ укӏуэну хиджрэ щыӏэм, атӏэ щыӏэнур джихадрэ нетрэщ. Нетри джихадри зиӏысыр жытӏа. Мыдрей фыдэкӏ жаӏэми фыдэкӏ жиӏэм и гугъу тщӏа. Мис ауэдэм и дей а фыдэкӏ жаӏэмэ фыдэкӏын хуейщ жиӏэр, ар джихадыр фэрд айн щыхъухэм ящыщ зы щыӏэ. Имамым, муслъымэн псом я имамым ауэ унафэ ищӏамэ, абы укъыкӏэрыхункӏэ ӏэмал иӏэ, кӏуэ щхьэусыгъуэ цӏыхум иӏэу щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ, ар езы Къурӏэнми къыщокӏуэ. Нэгъуэщӏу ар фэрд айн щыхъур цӏыхур езы зыщыпсэу щӏыналъэм бийр къытеуауэ щытмэ, дэтхэнэ зыуи зыми и къалэн мэхъу ар, щхьэж езым хузэфӏэкӏым теухуауэ абы пэщӏэувэжыну. Ар икӏи Аль-Анфал сурэм къыхощ. Ещанэр дапщэщ фэрд айн щыхъур? А? Цӏыхур абы хэту, абы здыхэтым гупитӏыр зэпэщӏэувамэ, зэпэщӏэувэпа иужькӏэ абдей укъыхэкӏыжу нэгъуэщӏ ӏуэху иужь уихьэж хъуну. ӏуэхур абы щынэсам дей, ухэтыну ар абдей укъыхэкӏыу щытмэ, гуэныхь нэхъ ин дыдэхэм щыщ блэжьа хъуну. Ар гуэныхь нэхъ ин дыдэу цӏыхур зыгъэкӏуэд зытекӏуадэхэм яхибжа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Ахэр сыт жаӏэу щеупщӏым, а гуэныхь нэхъ ину цӏыхур зытекӏуадэхэр япэ дыдэ иту сыт жиӏа? Алыхьым гъусэ хуищӏынра цӏыху. Итӏанэ сыт жиӏа? ӏэзэгъуэ, удыгъэ, сихьыр жиӏэра? Ещанэу жиӏар лажьэ зимыӏэ цӏыхур букӏынра жиӏа, еплӏанэр риба пшхынра жиӏа, етхуанэр зеиншэм и мылъкур пшхынра жиӏа, ани фӏэпшхын, пшхынра, атӏэ фӏэпшхынра. Еханэр иджысту зи гугъу тщӏыра, ебланэр лажьэ зимыӏэ цӏыхубзым а ухуэпсэлъэныращ. Цӏыхубзыр нэхъ къыхэщми, цӏыхухъури хеубыдэ абы. Лажьэ имыӏэу зыгуэр хужыпӏэу щытмэ, мис апхуэдэ гуэныхь цӏыхум илэжьа хъуну. Тэмэм. Еплӏанэр фэрд айн щыхъур цӏыхум ауэдэ ӏуэхум теухуауэ зыгуэр хузэфӏокӏ, щӏэныгъэ гуэр бгъэдэлъ, абдежым дей къыщагъэсэбэпыну. Нэгъуэщӏым ар бгъэдэлъым. Мис ауэдэм и дей абы а цӏыхум ехьэлӏауэ фэрд айн мэхъу а ӏуэхугъуэр. Мис а иплӏыра фэрд айну къыхэщ адрейхэр псорикӏи фэрд кифае. А? Адрей ущыӏуэу хъуар фэрд кифае. Тэмэм? Ауэ джихадыр сыт, и шурутхэр сыт, и рукныр сыт, хэтын хуей сыт, хэмытын хуей сыт, сыт хуэдэ зэман, сыт хуэдэ щӏыпӏэ, абы и ӏуэхур нэгъуэщӏ. Ара? Дэ зи гугъу тщӏыр джихад дыдэра, ара? Аращи, щхьэж езым зэрыхуейм хуэдэу зыгурывмыгъаӏуэ зи гугъу тщӏахэр. Тэмэм. Армырауэ иджысту а зыри жытӏэжын абы ехьэлӏауэ джихадыр фэрд айн дуней псом щыхъуащ жызыӏэхэм. Ауэдэ жызыӏа щӏэныгъэ бгъэдэлъу, щӏэныгъэ пэж бгъэдэлъу, щӏэныгъэлӏхэм къалъытауэ щыӏэкъым зыгуэр. Ар жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэ, абы щытмэ, ауэдэ жыпӏэу щытмэ, псори къэнэжауэ ара? А? Мы дунейм лэжьыгъэу тетыр къэнэжауэ ара? Псори а ӏуэхум я джатэр къащтэу хэлъэдэн хуейуэ ара? Уи еджэнри, уи лэжьэнри, уи нэгъуэщӏи, псорикӏи. А? Ауэдэ акъыл зыбгъэдэлъым жиӏэнкӏэ ӏэмал иӏэ. Езы Къурӏэным занщӏэу къыхощ ар. Зы гуп абы кӏуами, мыдрей гупыр къренэ, жери. Зы гуп абы кӏуами, мыдрей гупыр къренэ. Ещанэрей хьэдисым нетым ехьэлӏауэ сыт къыхэща? Джихадым благое намерение. А. Джихад есть благое намерение в мире. Тэмэм.